Tamangka no bidu nai negedi on podang kok sanai sokang bidu nai ne di. Silir deh. Bekalai bukan silir deh. Kuminya. Dari exact dari. Nari. Burai kan ari ko busa mang ni. Abuk si dut si kaya ka bisina lo abuk ko samle ada no thapla jungma. Salah. Ya na. Buncelana segenya nengara sinal biya khoja ke tongi kha biya burai sinal. Buni. Angdara sinawaji kha. Noko phaja nono noko phaja aparo phaja rara rasa phaja nono buknai phui ro ran nono esi charne sipa ko esi char kai he ne nim bu sain tam tong nono sipa ko yak re ga na sinal sipa phale buroi ning ai ko musa ang tabo ukruman thang har phe na Tam hongga guys ini borok omo hayang mane karan hongga buri bumen birok se birok buri rong ni tomongoi no selarok boy omo hai khai jago tam hongga chini buri rok tam hongga krak he tong khanga je sokpana selarok khaina nai phano khaimia tam hongga omo hayang lai mane karan kai chas mai tonglai tui hingga lokha dadak sijak engai thango tamangkai tasma tonglai tei hingkai sela tongphano bono boha kale yaw tonglai nai bobai no mayang laina maya hablai ka bobai no tamangkai sela bai tamangkai aphangkai torkong nai thai chas sela bai ke chas mai tonglai ya obini mamala bai no tongsinai omo hai chini borok tamangka phokai abongkai bobai sela ganang tutui aphokai khalai thanai ka Bangalore hindi Chennai yo Hyderabad omo haike nugui tongo khalai thalayo tamogai tonglai te maya hablayo tanga bus haibai maya seka kha bobai tose tonglaya sogo buri omo hai tamogai omo hai tongma rok kisapano sa saya sedetui tonglayo tamogai obo oibas tamogai obo bukha obo jelase tongo obo bukhani bagai sai khengo bukha kangmaya tango bobo kisa thokdotoi nung wahan chongo ponghan chongo ton chongo bo joto thokdotoi joto no sai nai na musu sai nai omo hai buri rok bo asuna joto na hambai